los hu Nkauj Ntsuag luag ntxhi rau mov rau Nkauj Ntsuag thiab Nkauj Ntsuag tus txiv nrog rau niam pog txiv yawg thiab cov kwv lawv noj. Ces Nkauj Ntsuag kuj los nrog lawv zaum los nrog lawv noj thiab. Hmo no Nkauj Ntsuag tus txiv mas zoo siab tiag tiag li hais tias, hmo no ces yus yuav tau pawj xuv ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj zoo nkauj loj siab zoo nkauj ntxiag li no lawm lauj. Cas yuav zoo siab ua luaj, xav twj ywm rau hauv siab xwb mas twb ua rau me yawg luag tawm plaws sab nraud rau lawv hnov lawm thiab. Tab sis tib pliag ntawd xwb ces tus niam pog txawm tawm rau nraum zoov lawm, ces Nkauj Ntsuag tus txiv thiaj li tawm lawv qab mus. Ces Nkauj Ntsuag nws zaum nws nyob rau ntawd, tus niam laus uas quaj quaj ntawd zaum rau ntawm ib sab ces Nkauj Ntsuag thiaj nug hais tias, Au, thov txim os niam laus, koj yog es leej twg, koj yog lawv tus nyab los yog koj yog lawv tus ntxhais los yog li cas, cas kuv pom koj quaj quaj thiab zoo li koj tu tu siab, koj lub qhov muag liab ploog xwb es yog muaj teeb meem dab tsi os? No Nkauj Ntsuag tus niam loj thiaj li hais tias, Au, tsis ua cas, kuv lub niag qhov muag no mob es thiaj zoo no xwb, tsis yog hais tias kuv quaj. Tu tu siab hais tias qhov muag mob es kho tsis tau es quaj xwb. Txhob xav ntau os niam hluas, twb los lawm ces kav tsij ua zoo zoo xwb os, thiab kav tsij los hlub hlub lawv tsev neeg no, los hlub hlub lawv, es lawv thiaj li yuav hlub koj, vim lawv txoj kev cia siab ces twb yog koj xwb os. Nkauj Ntsuag tsis paub xwb, ua ntej no ces Nkauj Ntsuag tus txiv uas yog Vaj no tus niam loj thiab nkawd yeej muaj kev sib cam sib ceg hais txog rau qhov yuav niam yau lawm. Tab sis nws txwv tsis tau thiab hais tsis tau lawm ces nws ua ib siab, vim yog tus ntxhais no nws niam thiab nws txiv lawv yog ib tsev neeg muaj koob nto npe, ces yog nws ua nkauj fa rov qab ces ntshe niam thiab txiv yuav poob koob poob npe. Nws thiaj li tau uv thiab ntev, thiab muab hais los tej zaum nws yuav nyiam nws tus txiv no kawg siab thiab nws thiaj li tso tsis tau tseg. Txog rau qhov hais tias tos txog hnub uas lawv yuav Nkauj Ntsuag los, es nws cia li quaj, coom kuaj nws lub qhov muag zoo li ntawd, nws dag xwb los Nkauj Ntsuag twb tsis paub. Niam pog thiab nkawd txawm mus sib tham li ntawd tsuag tsuag tag ces Vaj txawm nkag nas rov qab los rau hauv tsev los zaum kiag rau ntawm Nkauj Ntsuag ib sab thiab hais tias, Mus pw os, twb tsaus ntuj lawm, mus lauj. Twb kho tau chaw rau lub txaj ntawd lawm, es hmo no koj kav tsij mus pw ua ntej nawb, kav tsij mus pw ua ntej, tsis txhob tos kuv. Ib pliag saum toj no yog tsis pom kuv los ces tej zaum tag kis sawv ntxov tej kuv mam li los nawb. Twb yog muaj me ntsis hauj lwm sib tham lawm. Ces Nkauj Ntsuag nws hais tias no tab sis hauv nws siab ces luag ntxhi thiab zoo siab hlo xwb. Hmo no nws tus txiv lam dag li ntawd tawm plaws mus rau sab nraud lawm xwb. Ib pliag Nkauj Ntsuag yeej tsis tsaug zog li, tab sis nws ua txuj tsaug zog heev heev, ces nws tus txiv thiaj li nkag nas nraum zoov los mus rau dhau ntawm Nkauj Ntsuag ntawd rau tom ntej. Nkauj Ntsuag yeej xav rau hauv siab hais tias txawm nws los nrog Nkauj Ntsuag pw los Nkauj Ntsuag yeej yuav tsis pub nws los nrog Nkauj Ntsuag pw, vim yog nws tau ua tej yam uas txawv txav rau Nkauj Ntsuag, Nkauj Ntsuag tsis ntseeg nws siab lawm. Nws nkag nas mus txog rau sab hauv txaj sab hauv, Nkauj Ntsuag thiaj li sawv tsees mloog kiag, ua li cas hnov tus poj niam ntawd quaj heev heev thiab nws ncia ncia. Ces Nkauj Ntsuag tus txiv txawm hais tias, ua twj ywm kom txhob quaj quaj, yog hais tias nws pheej quaj li ntawd xwb, ces Nkauj Ntsuag tus txiv yuav tawm rov qab los nrog Nkauj Ntsuag pw. Tab sis thaum no ces muab Nkauj Ntsuag hu ua niam yau lawm. Kuv yuav tawm rov qab mus nrog Nkauj Ntsuag uas yog kuv tus niam yau pw sab nraud na, yog koj pheej tsis ntsiag. Thaum no nkawd ib niam txiv hauv sib tham sib tham, nkawd xav hais tias ntshe Nkauj Ntsuag tsaug zog lawm, tab sis Nkauj Ntsuag yeej tsis tau tsaug zog li nkawd xav li. Ob, Nkauj Ntsuag mloog nkawd sib tham, mloog nkawd sib ntxias ib hmos, tsis muaj qhov haum li, tab sis mas tus txiv yeej txwv tu nrho kom tus niam tsis txhob npau tsis txhob chim li ntag. Hmo no qhov uas nws los nrog tus niam loj pw no mas, twb vim yog nws pom dej siab txog ntawm tus niam loj, hais tias tsam tus niam loj tu tu siab xwb, yog tsis li ntawd ces nws yeej nrog Nkauj Ntsuag pw lawm no. Ces kaj ntug tag kis kiag xwb, Nkauj Ntsuag tus niam loj nws txawm sawv ntxov ntxov los mus ua tshais. Nws ua tshais qaib qua zom zaws twb pom kev dawb vog lawm. Nkauj Ntsuag thiaj li sawv tsees tom nws lub txaj los. Nws sawv los txog ces nws thiaj li los rub kiag tus niam laus ntawd tawm rau sab nraum zoov thiab hais tias, Niam laus, kuv sim thov nug koj sob, tej zaum koj yuav tsis yog nws cov muam los yog cov niam tij lawm pob, ntshe koj yog nws tus niam loj lawm puas yog? Ces thaum no tus niam laus ntawd thiaj li hais tias, Tsis yog, tsis yog li koj xav. Nkauj Ntsuag thiaj li hais tias, Tsum tau lawm os, tsis txhob dag koj tus kheej. Koj dag tau kuv los koj yeej dag tsis tau koj tus kheej, thiab koj tus txiv neb yeej yuav npog tsis tau mus tag ib txhis. Kuv qhia rau koj paub os me niam laus, hauv kuv lub neej nrog txoj kev txom nyem kev tsaus ntuj los txaus lawm. Hnub no kuv tsis xav kom ib tug neeg zoo li koj tau los ntsib los taug kuv txoj kev, thiab kuv los kuj tsis xav los taug ib txoj kev zoo li no, vim yog yav tag los kuv taug txoj kev phem txaus lawm. Txij hnub no mus kuv xav kom ntsib txoj hau kev tshiab uas zoo tshaj qhov no, tsis yog hais tias los ua ib tug niam yau xwb. Vim kuv raug kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm quab yuam, vim yog koj tus txiv siab phem siab tsis zoo tuaj pom kuv ib muag xwb, paub hais tias kuv yog ntxhais ntsuag, kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv, cia li muab kiag 10 lab tuaj mus nplawm kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv qhov muag. Thaum no lawv thiaj li yuam kuv kom kuv los mus yuav koj tus txiv xwb. Es qhia rau koj paub nawb, kuv tsis txaus siab yuav nws os, thiab kuv tsis tau tab meeg yuav los ua kom neb lub neej tawg neb lub neej puas. Qhia rau koj paub hais tias kaj ntug tag kis no ces kuv yuav mus lawm nawb. Kab hais tias ib nyuag pom kev zog no xwb ces ntshe kuv yuav tawm mus lawm. Es koj tus txiv sawv los no tsis txhob qhia nawb. Thiab niam laus, ua ntej kuv yuav tawm, kuv thov koj pab kuv ib txoj hau kev puas yuav tau thiab. Thiab koj yuav tsum hais rau kuv, cog lus rau kuv hais tias koj yeej yuav ua kom tau. Vim yog kuv tsis tau ntshaw tsis tau xav txeeb koj tus txiv thiab kuv yeej tsis nyiam nws li os. Kuv yuav los yuav nws no, txoj ib ces yog yuav los nrog nws nyob ua neej mus kom tag ib txhis. Txoj ob ces yog kuv yuav txov kuv txoj sia kom kuv tsis txhob tau ua neeg nyob rau hauv ntiaj teb no lawm xwb. Ces tus niam laus thiaj li hais tias, yog hais tias koj lub neej muaj kev nyuaj siab kev lwj siab npaum li koj ces cia rau kuv mam li pab koj los tau kawg. Wb lub neej yeej zoo zoo tab sis txij ntua li kuv tus txiv nws pauv siab yuav niam yau ces nws cia li ua zaj ua ntxeev lawm xwb. Es yog koj yuav mus no, ces koj mus ncaj ncaj ntawm txoj kev uas nag hmo nej los muaj ib txoj mus rau sab tod. Es koj mus nyob ntawm koog hav paj dawb uas tsaus tsaus ntawd na tos kuv. Ib me pliag saum toj no kuv noj tshais tag es twb pom pom kev lawm ces kuv mam li tuaj. Kuv hais tias kuv yuav tuaj mus nram teb no ces kuv mam li tuaj es kuv ntim ib pob su tuaj rau koj thiab kuv mam tuaj qhia txoj kev rau koj mus thiaj tsis yuam kev nawb. Ces Nkauj Ntsuag thiaj li hais tias, ua li os niam laus, ua koj tsaug nawb. Nkawd sib tham li ntawd tag nrho xwb ces Nkauj Ntsuag tig loo rov qab los rau hauv tsev no ntag, los nqa kiag nws pob khaub ncaws tawm plaws tuaj mus. Nkauj Ntsuag tus niam loj thiaj li los zaum ntawm ntug cub rov qab los ua hauj lwm zoo li qub. Nkauj Ntsuag taub hau ntshis khiav khiav mus dhau plaws rau puag tim qhov uas Nkauj Ntsuag tus niam loj hais ntawd. Ces Nkauj Ntsuag txawm mus nraim kiag rau tom tau hav khaub. Thaum no yeej pom kev dawb vog lawm thiab tsis tau luag los thaum ntawd yeej tsis nco qab ntshai dab tsi, vim yog yeej tsis xav hais tias yuav yuav Hmoob yuav nrog Hmoob nyob li. Ces Nkauj Ntsuag thiaj li mus nkaum nyob rau ntawd. Twb nyob nyob pom kev li ntawd lawm ces nyob rau sab tim uas Nkauj Ntsuag niam loj tim no, Nkauj Ntsuag tus txiv uas yog Vaj sawv tsees los tsis pom Nkauj Ntsuag ces thiaj li hais tias, niam loj, koj twb sawv los ua ntej ne, kuv tus me niam yau rau qhov twg lawm? Ho yog kuv yuav paub os, koj tus niam yau yeej pw ntawm koj, es kuv sawv los yeej tsis pom nws lawm as, kuv xav hais tias ntshe yog koj los coj nws mus rau qhov twg lawm no. Nkauj Ntsuag niam loj teb li ntawd ces nws tus txiv thiaj li hais tias, tsis txhob dag dag, nag hmo koj yeej tsis zoo siab rau kuv li, tsuas yog kuv yuam koj xwb. Puas yog tag kis no koj sawv los koj txwm kom nws khiav lawm no? Ces Nkauj Ntsuag tus niam loj thiaj li hais tias, koj txiv tsis txhob hais li koj, kuv lub siab yeej tsis tau xav hais tias kuv yuav ua zoo li ntawd li, es koj tsis txhob xav li ntawd rau kuv. Kuv yeej tsis paub tiag tiag li, kuv sawv tsees los ces yeej tsis pom nws lawm. Kuv xav tias ntshe nws tawm mus dab tsi lawm xwb, kuv thiaj li tsis tsa koj, thiab nws nyuam qhuav sawv zoj no xwb thiab ne. Thaum no ces nws qw tawg ntho thiab nrhiav hu niam pog txiv yawg los sawv tig rws los, nrhiav rau qab vaj tsib taug tsis pom. Ces niam pog txawm hais tias, tub, siab txias txias, ntshe nyab mus hav zoov lawm xwb. Ib me pliag saum toj no lig lig tsawv yog tsis pom nyab los thiab no ces thiaj ntseeg tau tias yog nyab rov qhib khiav rau tom niam tais lawv lawm xwb. Es tsis txhob txhawj, kav tsij los nyob hauv tsev no. Txhob hais lus loj loj rau nyab hlob, kav tsij hais lus zoo rau nyab hlob. Tej zaum koj tus niam yau no yeej tsis yog hais tias koj yuav mus ua zoo hais rau nawb, tsam yog koj muab nyiaj mus nplawm luag qhov muag xwb, es luag tsis txaus siab luag thiaj li tsis xav nrog koj nyob. Nkauj Ntsuag tus txiv ua tsis tau li cas thiaj li rov qab los nyob rau hauv tsev. Nkauj Ntsuag tus niam loj twb ua tau tshais tsuag tsuag rau rau ntawd. Ces Nkauj Ntsuag tus txiv txawm tawm plaws tuaj mus nrhiav Nkauj Ntsuag lawm. Ho Nkauj Ntsuag tus niam loj ces nws thiaj li ntim tsuag tsuag ib pob su, muab ntsaws kiag rau hauv nws lub kawm thiab hais rau niam pog hais tias, Niam, hnub no kuv yuav mus nram teb os, yuav mus saib seb puv luj thiab txiv taub ntoo tej puas siav es kuv de los rau peb tau noj. Ho Nkauj Ntsuag uas yog Vaj tus niam loj niam yau ntawd ces cia saib ib pliag puas pom nws los, yog tsis pom no nej mus pab Vaj nrhiav, tsam Vaj mob mob siab ces Vaj ho mus dai tuag thiab os. Thaum no niam pog thiaj li hais tias, Ua li mas nyab, yog koj yuav mus nram teb los koj kav tsij mus koj. Ces Nkauj Ntsuag niam loj thiaj li sawv tsees thiab ev lub kawm tuaj mus lawm. Tuaj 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 mus txog ntua rau pog tim ntug zos ces Nkauj Ntsuag thiab nws nkawd thiaj li sib hu sib hais lus ces Nkauj Ntsuag thiaj li tawm tom ntug kev los. Nkawd mus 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 txog rau puag tom ntej, thaum no Nkauj Ntsuag tus niam loj thiaj li muab kiag pob mov rau Nkauj Ntsuag thiab hais tias, Txoj kev no mus na, txoj kev no mus los puag nrad ces koj kav tsij mus, yeej tsis muaj kev ncaim kiag li na, yuav deb heev thiaj li txog nroog, tab sis koj kav tsij khiav khiav. Yog Vaj tsis paub xwb, Vaj paub ntshe Vaj yuav raws kom tau koj li os. Es koj kav tsij khiav khiav mus, tab sis txawm Vaj raws tau koj los Vaj yeej tsis ua cas rau koj. Yog koj tsis xav yuav Vaj lawm tiag ces kav tsij khiav kom dim na. Ces Nkauj Ntsuag tus niam loj tseem ncaim mus rau sab nrad lawm ces Nkauj Ntsuag tig loo rov qab los thiab hais tias, Ua tsaug nawb niam laus. Nkauj Ntsuag tus niam loj co co haus thiab nws txawm mus lawm. Nkauj Ntsuag mus txog ntua ntawd rau tom ntej ntxeev hlo ib lub nyuam pov roob nqis hav kiag ntawd xwb. Ua li cas tos nco xwb nrov voog pem qaum kev los, Nkauj Ntsuag mam li ntsia kiag tus ntawd ces yog Vaj xwb ntag. Vaj thiaj li hais tias, Nkauj Ntsuag, cas koj siab phem ua luaj? Kuv hlub koj tas li ib tug neeg uas kuv nyiam kuv hlub. Kuv hlub koj tas li koj yog ib lub paj tawg tshiab. Kuv tseem hlub koj tshaj kuv niam loj es kuv yuav tau koj, kuv yuav hlub koj tshaj nws. Tab sis yog vim li cas tiag koj thiaj li tsis xav nrog kuv nyob? Nws hais thiab hais, hais ncig ncig mus los los rau ntawm Nkauj Ntsuag. Nkauj Ntsuag thiaj li hais rau Vaj hais tias, Kuv tsis muaj dab tsi yuav nrog koj tham, tab sis kuv yuav ua tsis tau neeg nrog koj vim yog koj muab nyiaj nplawm kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm qhov muag xwb. Yog tsis li ntawd ces nkawd yeej yuav tsis yuam kuv yuav koj li os. Es koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb, kuv yuav tau mus lawm. Vaj thiaj li hais tias, Tos tsob, yog koj tsis txaus siab cas koj tsis hais thaum tseem nyob tom koj niam ntxawm thiab txiv ntxawm, koj puas paub tias kuv nyiaj poob ntau npaum li cas? Hnub no koj los nrog kuv nyob tsis xav yuav kuv ces yuav tau khiav li no no los? Es pob nyiaj ces yuav cia tag dawb dawb no los? Kuv lub zog tsis yog zog los ua cas? Tuav nkaus Nkauj Ntsuag ob sab kav npab thiab siv siv zog nyem. Ces Nkauj Ntsuag thiaj li hais tias, Tso kuv, mob mob kuv ob sab kav npab lawm. Nkauj Ntsuag, yog kuv tsis siv zog ces koj yeej yuav khiav kom dim xwb, yog li ntawd kuv yuav nyem koj zoo li lub qe, yog tsis tawg ces kuv yeej tsis tso tseg. Hais txog nyob li ntawd koj, kuv twb nyiam koj hlub koj hais tias koj ib tug ntxhais ntsuag kuv thiaj yuav koj los hlub, tab sis koj tsis ntshaw koj tsis xav tau ces cia rau kuv mam li ua kom koj paub kiag hais tias txiv neej txoj kev hlub nws zoo li cas. Nkauj Ntsuag tus txiv thiaj li muab Nkauj Ntsuag mos kiag rau pem qaum kev, nias kiag Nkauj Ntsuag thiab caij hlo tuaj sab saud, hais rau Nkauj Ntsuag hais tias, Yog hais tias koj yuav li no rau kuv xwb ces kav tsij ua ywj koj siab, tab sis txawm koj ua tag rau kuv los kuv yeej tsis nrog koj nyob. Nkauj Ntsuag tus txiv thiaj li hais tias, Mas tos saib seb yuav zoo li cas. Tig kiag mus hnia kiag Nkauj Ntsuag xwb, muab Nkauj Ntsuag txoj hlab se uas khi ntawm Nkauj Ntsuag lub duav daws plam pluav tshuav daim tiab lawm xwb. Thaum no Nkauj Ntsuag thiaj li paub hais tias nws txoj hlab se ntawd xoob lawm. Nws tus txiv muab nws mos tas zog, nws thiaj li cev loo nws sab tes mus zuag tau txoj hlab se thiab hais rau nws tus txiv hais tias, Vaj, txhob rawm, ntawm no ze kev dhau lawm. Kuv thov koj thiab, txawm hais tias koj yuav ua li cas rau kuv los yeej tau kawg, tab sis mus kom dhau qhov ntawm no tso, vim hais tias nyob ntawm no txaj txaj muag, ib tsam muaj Hmoob tuaj pom ces txaj txaj muag li, es kuv thov koj thiab os Vaj. Thaum no Vaj thiaj li hais tias, Tau kawg, yog hais tias koj ntxov hais zoo li koj ces ntshe kuv twb tsis mos koj li no. Ces Nkauj Ntsuag thiab Vaj nkawd txawm ob leeg sawv tsees kiag tam sim ntawd. Thaum ntawd twb tsis yog ib tug neeg muaj txuj, tsis yog ib tug neeg uas muaj dag zog loj thiab, tab sis txhawm rau txoj kev chim, txhawm rau txoj kev ntsim siab lawm ces Nkauj Ntsuag tuaj yeem ua tau ib tug neeg muaj peev xwm kawg nkaus. Vaj tseem tuav rawv Nkauj Ntsuag sab tes xwb, tam sim ntawd kiag Nkauj Ntsuag muab kiag txoj hlab se rig loo nka Vaj lub caj pas thiab muab nws zawm kiag Nkauj Ntsuag ntxeev hlo tuaj rau sab nraum nraub qaum tuav rawv txoj hlab se. Thaum ntawd Vaj ob sab tes ces tuav rawv txoj hlab se uas nyob rau ntawm Vaj caj pas thiab hais tias, Nkauj Ntsuag, Tso kuv, tso kuv, mob mob, tsis yog koj yuav muab kuv tua kom tuag los yog ua cas? Nkauj Ntsuag thiaj li hais tias, Vaj, kuv thov txim nawb, txhua yam no koj yuam kuv xwb, tsis yog tias kuv xav ua rau koj. Koj yuam kuv, ces zaum no kuv yuav yuam koj ib yam nkaus thiab. Kuv yeej tsis tso koj dim, paub hais tias tso koj los koj yuav tsis tso kuv mus. Ces Nkauj Ntsuag thiaj li nyem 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 siv zog kawg nws lub zog. Tib pliag ntawd xwb ua li cas hnov Vaj lub zog ntaug nphaws. Nws muab Vaj tso no ua li cas Vaj cia li xoob xuav voo nrov poog rau hauv av lawm xwb. Nkauj Ntsuag cia li ua ntsej muag puas tag, twb xav muab lawv tua tab sis thaum uas lawv tuag kiag los yog zoo li tsaus muag kiag ntawd lawm ces ua rau ib ce poob tag. Nkauj Ntsuag thiaj li zaum ntua thiab muab Vaj diaj ob peb teg thiab hais tias, Vaj, koj ua li cas lawm? Ua li cas? Kuv thov txim, kuv tsis tau xav yuav muab koj tua, tsis tau xav li no rau koj, tab sis twb yog koj yuam kuv xwb. Vaj, kuv thov txim thiab nawb, koj pob nyiaj ces tej zaum koj lub zog, koj yeej tsis khuv xim koj thiaj li coj mus pov tseg rau peb lub zos lawm. Kuv yuav mus lawm os Vaj. Nkauj Ntsuag nkawd sib mos li ntawd ua rau Nkauj Ntsuag pob mov poob kiag rau ntawm kev, txeej dawb vog lawm ntag. Tab sis tshuav ib tog qhwv rau tog nplooj thiab ib qho zaub ces Nkauj Ntsuag cia li muab qhwv tsuag tsuag nrog av li ntawd, qhwv kiag rau txoj hlab se khiav los mus lawm, tib tug plaub hau ntxhov poog ho thiab ceg siab ceg qis los mus lawm xwb. Thaum no Vaj tsis yog tuag lawm tab sis tsuas yog tias raug zawm es tsaus muag lawm xwb. Nkauj Ntsuag khiav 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 los mus, thaum no ntshe deb heev lawm lauj. Ces Nkauj Ntsuag thiaj li tig loo ntsia rov qab tuaj mus rau qub qab, deb xoom qhua lawm thiab ntxim li Vaj yeej yuav caum tsis tau nws lawm. Ces nws sab dhau lawm nws thiaj li so rau ntawm lub pob zeb, ntsia ntsoov ntawd rau puag qhov Nkauj Ntsuag yuav mus. Ua li cas kev ntxhab li ntxhab laub lug rau puag hauv lawm xwb. Mus muaj ib lub plas tiaj, yog ib lub puav laj roob siab siab. Txoj kev ntawd taug dawb paug mus rau puag nrad xaus nkaus nram lub laj roob tw roob nrad lawm. Nkauj Ntsuag zaum zaum so so txaus lawm ces Nkauj Ntsuag tseem sawv thiab rov qab mus txuas ntxiv, rov qab khiav li khiav khiav li khiav dua xwb lauj. Kev khiav kev tig saib qab, kev khiav kev tig saib qab, khiav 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 mus txog rau Hmoob ib daim teb. Thaum no tsaus ntuj lawm thiab Nkauj Ntsuag ib ke ntshai thiab ho tsis tau luag thiab, ces nws thiaj li lam ua ib siab mus nyob rau hauv Hmoob lub tsev teb mus nkaum hauv. Pw, lam pw ib hmos xwb yeej tsis tsaug zog, mloog rawv seb Vaj puas raws tuaj los yog hais tias puas muaj dab tsi los kov los hem nws xwb. Nkauj Ntsuag lam pw ib hmos tiv no ntawm lub tsev teb no, pom kev kiag kaj lug qab noog quaj zom zaws, qaib qus quaj zom zaws puag tim tej plawv hav tuaj. Es nyob li Nkauj Ntsuag lub neej txom nyem ntu ob ces kuv muab tham xaus tso tseg li no, ces peb mam li sib ntsib mloog dua nyob rau ntu peb txuas ntxiv tom ntej no.